Cześć wszystkim, witam na kanale Enduro Concept Garage. Za mną stoi zakurzony motocykl, zakurzony, ponieważ długo nie jeździł. Dlaczego? Dlatego, że ma flaka, ma kapcia, ma przebitą oponę z przodu, raczej dętkę. Z tyłu jest tublis, choć powietrze też zeszło, to po dopompowaniu okazało się, że nawet trzyma. Natomiast z przodu po 20 minutach zupełny kapeć. Dlatego, jak widzicie, jestem już ubrany, przygotowany do jazdy, a w tym odcinku będę testował taki oto preparat firmy Motul. Nie jest to reklama, ale no muszę powiedzieć, jaki jest to preparat. Będę testował ten preparat. Jest to preparat dla osób, którym po prostu nie chce się wulkanizować, nie chce się naprawiać dętki. Zobaczę, ile to jest warte, czy to w ogóle zadziała. Kupiłem ten preparat z myślą o ewentualnej naprawie, wulkanizacji przedniego czy też tylnego koła podczas zawodów. Tak się złożyło, że podczas wszystkich zawodów, w jakich brałem udział, nie przebiłem koła. Natomiast motocykl jakimś trafem, nie wiem, gdzieś tutaj lokalnie, na którejś lokalnej ścieżce, albo nawet na moim podwórku, musiałem na coś najechać i zrobiła się mała dziurka. Na tyle mała, że po napompowaniu 20 minut trzyma. Dlatego mam nadzieję, że poratuje się tym preparatem i zaraz go będę aplikował. Natomiast bezpośrednio po aplikacji, bo tak jest napisane w instrukcji, bezpośrednio po aplikacji jak najszybciej trzeba rozpocząć jazdę. Dlatego, jak widzicie, jestem już ubrany, jestem już przygotowany do jazdy, więc aplikuję ten preparat i jedziemy. W instrukcji jest napisane, żeby odwrócić po wymieszaniu, odwrócić tą butelkę wentylkiem w dół, tutaj dokręcę i zaraz będę to aplikował. Jest napisane, aby aplikować do uzyskania odpowiedniego ciśnienia. No zobaczymy, czy to w ogóle jest w stanie napompować. Czy to jest w stanie napompować koło. Aha, tutaj jeszcze jest takie zabezpieczenie. No i aplikujemy. Preparat widzę, że ma kolor biały. O! Jak tam? Może jeszcze troszkę i... Czy wszystko? Czy ładujemy wszystko? Co prawda jest to do opony samochodowej. Ładuję wszystko. Przecież i tak nie będę tego już używał drugi raz. A więc wcisnę wszystko. O. No i dobra. Zobaczcie, co się stało. Taka piana, ona zapewne wypełniła całą przestrzeń dętki. Nic. To już jest puste. A więc co? Zakładam kask i jedziemy. No i okej, ja już jestem w siodle. W instrukcji było napisane, że aby preparat zadziałał prawidłowo, należy przejechać jakieś 20 km. Nie wiem, czy uda mi się przejechać akurat 20 km, ponieważ jadę na rezerwie. Oprócz tego jadę drogą, której nie znam. Jestem tutaj pierwszy raz. Ale liczę na to, że koło jest mniejsze, węższe niż w samochodzie, to może i ten preparat też zadziała szybciej. No zobaczymy.
czy test się powiedzie, czy nie, to okaże się już za chwilę. Jeżeli masz ochotę oglądać dalej, to zapraszam do śledzenia. Zapraszam również do subskrybowania kanału, ale jeśli już subskrybujesz ten kanał, to naciśnij ten dzwoneczek, tak abyś dostawał powiadomienia o filmach. Tak abyś po prostu dostawał te powiadomienia, bo jeśli już subskrybujesz ten kanał, to wypadałoby go oglądać, a nie tak jak ma to miejsce w tej chwili, że kanał 11 000 subskrypcji, a 1000 wyświetleń. Ja pytam, gdzie jest pozostałych 10 000 osób, które subskrybuje? Dlatego jeśli subskrybujesz, to oglądaj. Jeśli nie chcesz oglądać, to nie subskrybuj. A jeśli subskrybujesz, to naciśnij dzwoneczek, tak aby dostawać powiadomienia. Trochę wam nawtykałem, ale musiałem. Obszar monitorowany. Zobaczcie. Ale ja jadę sobie drogą gruntową, po której jeżdżą samochody, więc nie robię niczego złego. Wymieniałem ostatnio klocki hamulcowe. Takie klocuszki. Zobaczcie, pokażę wam, korzystając z okazji, że się zatrzymałem. Klocki kupione w hardenduro.pl, koloru takiego miedzianego. Klocki, nie pamiętam jaka to jest marka, będę musiał zobaczyć w domu. Klocki przeznaczone do hard enduro. Mam nadzieję, że wytrzymają przynajmniej połowę tego, ile wytrzymały klocki fabryczne, ponieważ klocki fabryczne wytrzymały 85 motogodzin. Dużo, co nie? No zobaczcie sami, powietrze w kole jest. To bardzo, bardzo dobrze. Ciekawość wzięła górę, jadę zobaczyć, co jest na końcu tej drogi. Ryzykuję oczywiście tym, że za chwilę braknie mi paliwa, więc postaram się jechać bardzo ekonomicznie. Aha, zakryję, żebyście nie widzieli nazwy miejscowości. Tak sobie będę jechał pomału. Coś by tutaj jeszcze wypadało do was mówić. No nie wiem co. Powiem szczerze, że ostatnio złapałem doła, jeśli chodzi o nagrywanie. Bo tak jak mówiłem wcześniej, no nie ma wyświetleń. No gdzie jesteś, subskrybencie, że ja wrzucam filmik, a ty nie oglądasz? No to po co nagrywać, po co wrzucać? Może jedynie na pamiątkę, jak sam będę chciał kiedyś pooglądać te filmiki, no ale wtedy zrobię filmiki niepubliczne, prywatne, tak żebym tylko ja mógł je widzieć. A wrzucam dla was wszystkich. Tak więc oczekuję również tego, że będziecie oglądali. Zobaczcie tutaj, piękna Wisła. Już zaczynają mi tutaj się zjeżdżać. A taki był spokój. Ale przyzrąbałem. Moja dupa. A już miałem wracać. Kurde. O. I to bez buzera. Mogę ruszać nogami? Mogę.
O cholera. Możesz ty. Nowy błotnik. To se przejeździłem. Dupsko boli, ale trzeba się zbierać. O. Stelaż połamany jak nic. Co to za plastik w ogóle jest? Tu go wsadzę. Listek jest do wyrzucenia, ale nie będę go zostawiał, bo nie lubię zostawiać śmieci. Tył mocno oberwał. Moja kość ogonowa to będzie mnie chyba bolała przez miesiąc. No i tak to wygląda. Rolnik się gapi. Nie ma miękkiej gry. Nic tu nie zostało. No więc tak, widać, że dawno się nie jeździło, że nie ma wprawy, a wy chłopaki jeszcze chcieliście mnie ciągnąć gdzieś na jakieś ściganko. Zobaczcie, tak wygląda motocykl. No będzie co robić, przynajmniej będzie co robić. Będzie można nagrać jakiś odcineczek, ale jestem bardzo miło zaskoczony, bo błotnik się nie złamał. Tutaj wyrwało, zobaczcie, wyrwało tutaj dziurę z mocowania, a błotnik się nie złamał. No, to dobra reklama Polisporta, że błotnik, pomimo że się wygiął, ale mój stelaż woła już o pomstę do nieba. Zobaczcie, tutaj już jest wszystko powalone, ale to mi się powaliło już, połamało przy nauce pivota. Jak się staremu dziadowi kojarzycie te odcinki Pivot King, ale mnie dupa boli. Nic, no nie ma co. Zobaczmy, jak poszedł test preparatu. Ciśnienie jest bardzo dobre. Nie zeszło nic praktycznie, czyli gdzie jest ta butelka? Gdzie jest ta butelka? Tutaj leży, czyli z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że preparat marki Motul Tire Repair MC Care P3 spisał się na medal. Naprawdę, jeszcze zobaczymy jutro rano, jak motocykl postoi, czy on dalej będzie na ciśnieniu, ale póki co różnica jest, bo wcześniej po 20 minutach było 0, a teraz jest, można powiedzieć, kamień z przodu. Także to wszystko w tym odcinku. Jak zwykle zachęcam Was do tego, żebyście dbali o swoje maszyny, żebyście dbali też o swoje dupska,
nie tak jak ja. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku.